Oras marihita akadamang do dainang nenolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus tapasada roha do pikrata lau tu bangin hatani Tuhan martanya kita. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha ima nama dongani mangurupi jala manglebisuk tu hita asa totok kita mengatusi akahatani di bata. Makuling maho ali Tuhan nungaradehan itu mangin hatam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nan martanya kami Tuhan. Amin. Dihita saluna kadamang do dainang na nolonga di bagasa tuata Yesus Kristus hata di Tuhan nasar tu hita dienek mai sen buku ulau ni apostel bidudu ayat sadaro di ayat 10 asarak majaha hita odo hata di Tuhatta. Jadi dunjumpang ari pa-50 honi manang Pentakoste pengumuman sida saluhuna di sada inganan. Jadi masa matopu suara sen gijang songon parngongos nyalogo nagugo mamolus gabe digohi masadok bagas hudulan nasidai. Jadi taridama dinasida sumantu dilani api na margilan jelap disonggopi ma ganuk nasida gabe goktor di parbadia manasida saluhna. Jadi mamuka marpak kuling na asing manasida marguru tu pangaloni todi itu nasida makataossa. Ale adong ma akka Yahudi na maringana di Jerusalem halak na daulat sian salut na bangso na ditoro ni langit. Alay dina masa suaray marpungu manatoropi. Jadi tarhalomong manasida ay ganuk ubegi nasida makatao di hata nabi. Jadi termali manasida salhubna jalalonga akanin nama dahala Galilea nasida nama katai buasa ganupita ubegi di hata haso malatabe hala partia doho media do elamit do akkana maringana di Mesopotamia di Judea do di Kapadosia di Pontus do di Asia di Frigia do di Pamfilia di Tano Mesir do di Akkalua Libya natukan Kirene do halak Rom na maringana di son akahala Yahudi ro diakka parguru akahala Kreta do halak Arab di hata tabidu itabegi di hata nasida akka ulaun habal gaun ni di bata. Jadi tarhalomong manasida salhuna bima rohan nabi alay akanin nama sama nasida marua do i ulani alay mangisay do na diba akanin nama go anggur natong gido nasida ido yang usahana dihita saluk na kadamang do dainang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus pesta Pentakosta sasitong na sada pesta ulupuluk sada pesta las niroha do dihita halak karistan buasa hamidokon pesta ulupuluk do ima pesta las niroha disiala di pesta Pentakosta dilihod debata ditongos debata do tod di parbadia nama dongani manggohi roha do pikrata hobartu nang binagabagaw ni Yesus Kristus adorang somana do pe ibana tuban wagi damang dengan nalonga di bagasa tuata Yesus Kristus molo tajaha na sinurat niya kapanurat Injil manang akabarita nauli na sinurat di si Lukas di biddu na parpudi takasdo di si didokon asa salubna akkasisyanna ima di biddu 24 totong nasida maringanan di Galilea di Jerusalem
sampai ditongos to diparbadi nama dongan nasida. Jala 10 hari dung manaiki ma Tuhan Yesus tu surga hasonang ani baga-baga nabi nagabagaw ni Yesus di pasahan di patulos jala sudena akasisian majalo ala dihita kadamang dodayna di pada narubi ada orang so pada naik baru taringok ni matu pesta 50 hari tongdo di pamasa halak Yahudi tongdo di pamasa di padan Narobi ale di padan Narobi di buku Tolu Musa takas do di sini mah disurat tong pesta 50 hari di patu pahala Yahudi dung 50 hari pasca dung 50 hari diingot nasida marningot nasida di basa-basa nang dilion di bata nabukas nasida siang tano Mesir sahat tu tano Kanaan. Tapi apa yang terjadi ketika 50 hari setelah pesta Paskah bagi orang Yahudi tidak ada. Hanya sebatas pesta peringatan yang membuat mereka bersukacita. Tetapi di dalam kekristenan tidak demikian. 50 hari setelah Paskah, setelah Kristus bangkit dari antara orang mati, tepat di hari Pentakosta, orang-orang percaya menerima. Sudilang jelma na porsia majalo basa-basa. Maka sukacita kita las dirohata ulu-puluk. Dakulang ulu-puluk na marningot tita diari Paskah sambi. Dakulang ulu-puluk na marningot tita dihayuni Tuhan Yesus. Alai di ulu-puluk di namarningot tihita. Tajalo do musenang basa-basa ni debata marhite-hite nasar tod di parbadia tu bagasan ngolut taganok marsada-sada. Dihita akadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Diturpu jamita nasa tuhita dia pala partikianon didokdo 50 hari di namar pumuya kasisian di Tuhan Yesus disada ingana ditiki namar tanyangin nasida di bagian nasida do suara ni alubu nama mulus natung mas segogo nama nggohi ingana di nasida namar tanyangin jaladung di bagian nasida di panok noti di parwao di bereng nasida mak songo dila ni api namar jelam-jelam songgok tu ganuk nasida marsada-sada kepada orang-orang percaya itu diurapi atau dicurahkan Roh Kudus kepada mereka. Ahadu amanginang na niulahon nyak kasisiani ditiki di jalo nasida tod di parmadi di bagasan ayat napaunok pun amangina disi nasida nabegi marpa diay papato dung di jalo nasida to di parbadiay mereka berbicara marpakuli maka tahu maka tidak kon basa-basa ni dibata songon na didokko di bagasan ayat 10 sadai habal gaun ni dibata mereka mempersaksikan mabaritaho alina lebih luar biasa amangina hala Galilea do akasisian di Tuhan Yesus alina manangi honna dia tidak pun nasida na manangi honna dia tahu nasida jalan na manangi honna binari tahu nasida imas dan ragam bangsa. Adong do bangsa Partia, adong do bangsa Elamit, adong do bangsa Judea, adong do ima halak Mesopotamia, adong do halak Asia, do karena Asia. Anay sudinang bangsa na manangihoni taruli
di siala dia tu sinasida ahadona pinasanya kasih siani. Mereka bersuka cita dan mereka takjub karena pemberitaan itu sangat mudah dimengerti. Akabarita nahina jogjok kondisi siang taringo tu habal gaun ni dibata taringo tu holong na pinatuduhan ni Jesus Kristus na pola mata ibana terpajil di hapinor silang ale na mula mangolu di hari patoluko na mana itu surko dia tusi akan nama nangiho kebesaran kasih Allah di dalam Yesus Kristus, pengorbanan Yesus Kristus yang sampai rela mati di kayu salib demi menebus dosa manusia. Itu menjadi pemberitaan manang habal gaun ni holongi di mata. Jela idu nama baik akka humaliang nama nangiho ni taharomo. Nampe memang bagian na patuluhon. Adong neto nama kasuho. Dihitang akka damang dok dahinang. Nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahado naneng raju mata. Sian hata ni Tuhan na tolas tuhita dia pala partikya no. Porsedo hani amanginang sudinak kita. Jolma na porse tu Yesus Kristus majalo to di parbadiay. Au padita pasti mau jalo to di parbadiay. Akadamang do dai nang pesaluk. Pasti dun nunga tajalo tod di perbadia. Nunga songgap tod di perbadia di bagasan rohat lagan marsala sana. Ale ahado na ikot ulah honokta. Hataridaan nang didongani manang nang tajalo tod di perbadia. Na parjolo sahali. Jolma nang majalo tod di perbadia. Ikon marbarita nahuli. Marhite-hite pamikirion. Pakatayon. Doh ima pangalah. Ketika aku sudah menerima ditikin nungau jalo tod di perbadiai ikon baritahu ma aka basa-basa ni dibata di bagasan Yesus Kristus. Aku menjadi saksinya di bagasan pakatayokku pamikiriyokku di bagasan pangalahokku. Ikon marbarita nauli ma maritete kaparanga. Ikon huat dari dahum ma holong ni dibata di bagasan Yesus Kristus nama dongani Allah. Amang inang nenolong di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Orang-orang yang sudah diurapi Roh Kudus, dia tidak pernah sama lagi seperti dunia ini. Tapi yang perbedaan di tubuh jamito. Kasisian di Tuhan Yesus, jol mana porsi itu Tuhan Yesus. Dung di jalur nasida tod di perbadiai. Dan sarobang benasida do nasona majalo. Akan habal gaun ni dibata dia cocok pun nasida. Dan habal gaun ni dirinya. Berarti ada sebuah sikap, sebuah pekerjaan yang benar-benar nyata yang mereka tunjukkan. Ali ni amangina. Ngahu jalo tod di parbadia. Ekon rohakku, parangikku, doho pangulauku pe. Eko sarubang ma, doho ni na dihalomoni di bata. Dang adong berimas, dang adong behosok. Tetapi yang ada cinta kasih yang begitu luar biasa. Holong nama nahu batu duhon. Hataridana ku jalur tod di parbadia. Amang inang nenong di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Napaduahon jolma nang majalo tod di parbadia. Iku berani mamaka jojokon natihon. Nah, molo di bagasa turpukon para murid maka tahun habal gauni di batas sudah na mga tusi sudah yang membaca. Nah kita pesong di lamang. Satu lep do hita. Naik ko na hita hajonjokon ima kana tigo. Porsia do hami las suku ahape nasida. Las ahape ugamona. Molo ima na dingat taulahon. Natigur taulahon pasti sudah nang boy majawi. Kita tidak perlu lagi berbicara lewat perkataan. Jadi jangan kita berpikir, jangan kita kerdilkan ibaratnya
Pentakosta itu hanya persoalan bahasa lidah. Ulang doa ke dungat tersaha porsial. Nama dokon molununga di jalo atau di parbadia bisa di berbahasa lidah, berbahasa roh. Yang dia sendiri pun dia tidak tahu apa itu. Tetapi bahasa roh memang itu ada. Dan itu nyata bagi kita. Ketika kita mampu bersaksi, memberikan yang terbaik, maka jonjokun akan adingga, maulah akan adingga, maulah akan atigo. Ido akan todi, mana ido ulang ditodi perbadia. Jangan kita paksa diri kita. Unang gak bisa namangin. Iku gak kita paksa, iku nima songonima gereja na asik kita, malu nga merbahasa lidah. Tidak demikian. Masing-masing ketika kita menerima curahan Roh Kudus itu, curahan Roh Kudus itu mengajar kita, maka jongjokun akan nadingga, maulan akan nadingga, akan nadingga na taulan amanginang, di boto jolma, di jalo jolma, jela ido na diloni ma Yesus Kristus, jela ima hataridan ini toh di perbadia, mangojor kita maulan akan nadingga di bagasan akar permoluan. Nah parpudi sahali sian hatan itu Tuhan obarto jato dini debata mangalir ragam pangatusion. Nah neng dohonon na to di perbadia mangalir pangatusion tuhita taringot tua kaholong ni debata ragam pangatusion na neng hajong jokonota ima pangatusion nasarubang do lomo ni rohani debata pangatusion na ito ni mata pataridaho. Pangatusin na mengajari jumma asa mana dalomo ni rodi di baka jada pangatusin na mangototoi ala na gudang do jumma sunnario na manginang adong malo di ibana ali gabi majiho na kaduana. Tapi ketika Roh Kudus to di parbadia mia di bagas dan roh hatta pangatusion na nangimata patuduhon manugiho jolma manada hinabalga hinauli na pinatupan ni Yesus Kristus na manesa salut na kadosata. Mari kita arahkan setiap orang di dalam kehidupan kita. Kita ajarin mereka melihat kebaikan dan perbuatan Tuhan Yesus yang begitu luar biasa. Amin. Martanya kita. Moliati ma pasar warnami tuho ali debata nami debata Jehuba debata parholong rohana sumuru natotong madongani maniroi mamasu-masu ngolu nami porsedo hami Tuhan todim parbadia nungamian jalan nunga madongani hami ajari hami Tuhan patari daun akka ulau nadingka nasomaralo to akka lomoni roha todim parbadia ma na manuturi hami asa mangatusi hami maula nadinggan jela asa hupaholak kami diri nami sian ulaud naso di halomomi Tuhan moliati madiho Tuhan di bagasan Yesus Kristus martang yak kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang selama Pentakosta Tuhan totong mamasu-masu hita saluhu